Lina, mawhmai nadingin, dena pen mawh nei ciang hihna kitel. Tun mawhmai nadingin Jesu bekin sem thei hi. Hindute upna ah, Hindute i a makai uh Krishna ahi zongin, Muslimte upna ah a makai uh Muhammad ahi zongin, Khristiante a dingin ah Jesu ahi zongin, Buddhistte a dingin ah Buddha, Gautama Buddha ahi zongin, hihte khat peuhpeuh um lehang Pasian kiang kitung hi ci-in ah um uh a, tua pen en um lo hi hang. Lai Siangtho sungah Jesu tungtawn bekin vantung gam kitung ci ahih manin, a dang min khempeuh bangbangin ah a kilo zongin tuate a pha lo hi. Tua ahih manin ah Jesu tungtawn bek lian a vantung gam kitung ahih manin ah, tun tua pen kuamah dang i sep theih ahi lo. Mawhmai nadingah a sem thei khat bekbek om a, mawh nei mi khat a dingin mawh nei mi in sem thei loin, thongkia, thong sungah om mi khat pen a suahtak nadingin thong sungah om mi pan hon thei lo. Thong sungah om lo mi pa bekin hon thei. Mawh nei mi khat a suahtak nadingin mawh neite in hon thei loin, mawh nei kilkel lo bekin hon thei. Tua mah bangin Jesu a kisapna tua hi cih tomin gen nuam ing in. Johan lian 16 a neu 4, a lian 14 a neu 6-na ah, Jesu bekin keiman lampi ka hi hi, thuman le nuntakna hi kici-in ah, Jesu bek lampi, amah bek nuntakna cih kigelh hi. Korin nihna lian 5 neu 21-na ah, mawhna a nei lo Khazih pen eite tang dingin Pasian in mawh nei mi a suaksak hi. Mawhna nei lo pa pen mawh nei mi a suah theihna ei i mawh man hi ci. Tua ciangin ah Titus a lian 3 a neu 5-na ah, eite in na hoih i sepzawhna hangin hong honkhia hi loin, eite tungah suahtakna le nuntakna thak a hong pia Pasian Kha Siangtho in hong sawpsiangna hangin a hong hehpihna tawh a hong honkhia hi. Jesu lo peuhmah tawh kuamah kuamah in vantung gam tung thei lo hi. Na hoih sepna hang zong hi lo. Tua tak ciangin ah biakna sungah kihelna hang zong hi lo. Mimal a Jesu tel sinsenna, Pasian tawh kizopna ah a cik thei penpen in ah kizop ding hi a, a yang mi tawh kizop takteh a zai thei penpen a kizop ding ahi hi. Pasian tawh kizopna pen kimimal zop mahmah ding. A yang midang tawh kizop tak ciangin ah a zai thei thei in kizom ding. Nuntakna ngah nadinga Jesu in lampi ahih mah bangin, leitung kha nuntakna ngah nading Jesu in lampi hi a, taksa nuntakna ngah nading pen tu laitakin oxygen hi phot hi. Tua pen tu laitaka nawh taka i buaipih tua hi ta. Nawh taka i buaipih. Tua ahih manin ah mawhmai nadingin vai dang om kei, Jesu bek hi. Zato na lum ve vua ci leng zato kihong lo. Zato pai le zong siavuan om lo. Ci hi mawk. I inn tekah, i lo tekah oxygen a om zawh bek ding a thupi hi ta mai. Tua ahih manin ute naute, Jesu in keimah in lampi ka hi ci ahih manin ah, vantung gam tun nading lampi pen i pa hang zong hi lo, i nu hang zong hi lo, mimal a Jesu tawh i kizop sinsen ding thupi hi. Mimal in kizop ding hi mawk. Mimal in kizop sitset ding. Nidang khawng i neu lai khawng in ah, i pate khawng in up mahmah le laih teh, amau a tawm khat hong bangto thei lo ding hiam ci-in ah, tua amau a pen hong huh thei, a Jesu up nadinga amau hong panpih thei bek a, a yang hong umsak thei lo. En a up ding pen ei khentatna, ei lungsim ah i khentat vilvel ding. Mi khat in a zi a neih theih nadingin ah zawl va helpih thei bek hang a, a zi nei ding pan a khentat loin, a zi nei ding, a pasal nei ding nu a khentat loin, en vai kihawmpih thei tuan lo. Gukpih thei in zawng hen a nin a yang kiten ding amau thu hi zaw hi. Pawlkhatte bang mi zi gu in a numei ut lo cianga a zawn a zawng bang om ahi ve. Mi bilong gen kei ning in lawmte khat bangin ah, a zi guk lai gen takte, nga ka va pai uh in a numei la ut lo, ka zawn kei vua le khuanawl pan bel ut peuhmah pai valval ci hi. Sia Pum Za Thang in ah, na guk khempeuh lakah numei guk bang baih pen ci hi ci mawk. Gan gu leng inn dong kaih kul, numei gu leng tawm khat gu phei peuh leng tuate amah a pai vingveng lel hi ci ve. Tua hi ciangah na guk khempeuh lakah numei guk mah sauvei a mai pan kaih kul lo pen hi ci maw. Tua ahih manin ah bangbang hi taleh khentatna, Topa bekbek hi cih khentatna i lungsim sunga a dang lampi om lo hi, Jesu bek hi cih tel sinsenna thupi hi. Hehpihna tawh ngana, hi sim lai ni. Kolose lian 2 neu 24-na sim dih ni, khat, nih, thum. Eite adingin a hoih lo i mawhna a kiciaptehna khempeuh hong phiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak ta hi. Eite adingin a hoih lo i mawhna a kiciaptehna khempeuh hong phiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin tawmtawm a cian hi ci lo hi. A beisak ta hi. Hoih lo na kisakna khempeuh, cing lo na kisakna khempeuh, mawh na kisakna khempeuh pen Jesu in beisak kiuhkeuh hi. Kawlgam bup independent ngah nadingin Bogyoke Aung San a sih mah bangin leitung bup i kha independent ngah nadingin ah Jesu si a, tunin eite sih kik kul nawn loin i maban ding pen Jesu sihna tel a lungdam koh ding ahi hi. Tel a lungdam koh ding hi mawk hi. Tuni-in Efesa lian 1 neu 7-na ah Khazih hong sihna hangin eite in nuntakna ngah in i mawhnate hong kimaisak hi. Jesu sihna hangin. Peter lian masa lian 2 neu 14-na ah Khazih mahmah in eite mawhna ama pumpi mahmah tawh singlamteh tungah a pua hi. Korin masa lian 6 a neu 20-na ah note pen Pasian in a hong leisa na hih manun, hi zen ahi ve. Ka thangah dan, a hong leisa, lei cih takteh piak khat om cihna hi. A hong leisa na hih manun na pumpi uh Pasian minthan nading na zang un. Lei tun. Mawtaw zuakna pai ve. Mawtaw kizuak zihziah. Suangtum tawh khat in mawtaw khat a den hang na awlmawh vet lo. Bang hang? Tua mawtaw na ngai lo ve. Na lei ma. A hiang tua mawtaw hoih mahmah khat na lei lian a sum na piak lian ciangin na nga hong hi in, suangtum tawh khat in kui kha leh na lunghimawh pah lian hi mawk hi. Bang hang? Lei na hih manin. Na lei ma bel lunghimawh lo. Na lei khit takteh themkhat a liam khak ding, a lunghimawh pah velvel. Ko kiangah sang naupangte sangkah hong pai khat pa mawtaw hong nei thak lian ahih ciang, mawtaw hoih pian ahih cianga pawi an nek khop nam takteh naupangte a tampi na le amah bel mawtaw kia ding lian. Ci lian, en khuadak kawikawi. Nidangah a mawtaw a lui lingleng khat, a lui mahmah khat a neih lai a pen naupang khawng a kimawl hang awlmawh vet lo zong en phei ngei lo ahi ve. A mawtaw hong hoih pian ahih ciangah kikui kha leh ci lawmpa zong a mawtaw nungah om lian khuadak naupangte en a neh bang hei, hei lam, hei lam, hei lam. Lo. Ama mawtaw hi mawk in tawm khat liam kha leh tampi bei ding ci thei cianga kep pia kem hi mawk. Jesu in nidangin na mawhna na kisik ma-in nang ama ta na hih manin bel hong awlmawh kha lo in, na mawhna, ka mawhna Jesu in hong maisak hi cih na kitel lianah ama ta na hih takteh na khat peuhpeuh na nuntakna sunga haksatna na tuak ding, na liamkhak ding, na vaikhak ding Topa in hong lunghimawh pah hi mawk hi. Halleluiah. Hong lunghimawh. Hong lunghimawh. Tun zong hih lai naupangte om zihziah hi ve, naupangte om zihziah. Ta nei lote pen bel naupangte va, va a cia khang a ta nei lote in hih lam nga phamawh sa lo. A naupang khat a kap kha hong om khang le a aw thei lian a cianga a ta nei a nute pen lunghimawh pah, a akpi banga koi lam om hiam hi khuadak hi pah mawk. Lunghimawh hi mawk. Ei a, amah tawh kizom hi ven. Guai, papi totak akpi lau a kitai mawk hi. A kin a no teng a khanuai koih hi khe lian a ngekte. Va pai lian in tawm i khe tawh. Hi cih phei leng a pi in a mul lingsak lian a hong delh lian pen hong tulum ding hi lo napi in lau citak a kilau mawk hi. Bang hiam cih tua akpi in a lungsim khempeuh zaza khat tawh a tate hung ahih manin, a tate a lungsim khempeuh tawh it ahih manin ah a vang khat kilel mawk hi. A vang khat kilel mawk. Jesu in nidangin nang hong lunghimawh khol lo. Bang hang? Nang dawimangpa ta na hih cianga aman hong ngaituam bawl lo. Ang Jesu pen ka mawhna tanga si hi, singlamteh tungah kei a ding si taktak hi cih na tel ni a kipanin ah Jesu in na tungah liamna baihna hong kikhuih liam khak ding, dawimangpa in hong zat khak ding, hong lunghimawh pah lian hi. Hong lunghimawh pah vilvel hi.